Sinohlobo ongu Jesu, sinomhlobo, sinomhlobo. Usigcina umalusi, siyamazi, uyasondla. Usigcina umalusi, siyamazi thina, uyasondla Baba, uyasigcina Jehova umalusi, siyamazi, siyahamba, siyahamba, siyalizwa, siyalizwa, uyasondla, usigcina umalusi, umalusi, siyahamba, siyahamba, siyalizwa, siyalizwa, uyasondla, uyasondla umalusi, siyamazi, unjalo-ke, siyahamba nomsindisi wokukholwa, songena lena ekhaya lena nangamehlo siyobona, unjalo-ke, siyahamba nomsindisi wokukholwa, songena lena ekhaya leliya nangamehlo siyobona, siyahamba, siyahamba, siyalizwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasondla yena, usigcina umalusi, umalusi, siyahamba, siyahamba, siyalizwa thina, siyalizwa thina, uyasondla thina, uyasondla umalusi, siyamazi. Babe longcwele, sititfoba phambi kwakho. Sibonga umsa wakho neluthando lwakho loluthela etinhlitiyweni tetfu emalanga nemalanga. Lobhalako Nkosi uthi ngiko lokwenta sichubeke sikukhonte nekukholwa kwetfu kungehluleki. Siyatinikela kuwe nasemini. Siyanikela timphilo tetfu esandleni sakho. Sinikela imoya yetfu, imiphefumulo yetfu nemitimba yetfu. Siyathandaza Nkosi ukuthi Moya loNgcwele asitsintse, asiphilise, aselaphe, asivuselele, asiqinise. Sinikela kufundwa kwelivi lakho kuwe egameni la Jesu Kristu Nkosi yetfu. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni la Jesu. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga nosasithwele kwate kwaba la. Sibonga ku-praise team nakumphathi luhlelo. Sibonge bukhona benu bazalwane netinkonzo lesendlule kito. Siyambonga uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Laside endlini yaNkulunkulu sisuke sitokhonta uNkulunkulu ngako konke lesinako. Noma kubukeka ungathi ma ideas lesiwaphosako, solo sikhonta uNkulunkulu. Ukuze umsebenzi waNkulunkulu uhambe uye phambili, ungehluleki. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga bukhona benu bazalwane, ngamunye ngamunye wenu. Egameni la Jesu ngicela sifunze livi lenkosi lalamhla. Acts chapter 27. Sitawufundza verse number 21 to 26. Acts 27 verse 21 to 26. Lengoma lengiyithandzako manje ngehluleka kuyihlabela. Izibele zakho Jesu ziwane wo azinaku sinawo azinakulinga hawa asina phela ndawo. Haleluya. Ngiyayati ukuthi ingoma esingaqaba vamise kuyihlabela, kepha ingoma lengibusisako kulamalanga, izibele zakho Yesu sewanele wonke umhlaba, asinakulinganiswa, asinakuphela ndawo. Ubafuna bephilile, ubafuna kukhona Mrs Masuku la ngangamba ihlabela lengoma uladlamini. She's not here. Yeah, akekho. Uphi V? Akekho Mrs Masuku, mkhula wakho. I know she sings this song. Yeah, akekho. Niboyihlabela ke bazani, ipractice, sitoyihlabela leli viki lelitako. Haleluya. Sitoyihlabela kuleli viki leli. I know Mrs Masuku, umkhula wakho, can sing it. Ngelowa benkosi. Yeah, she can sing that song. Alibonga igama lenkosi. Ngicela ke sifunze Acts 20 number 7 verse 21 to 26. Sidobamba sikhathi. Emva kwemalanga singasafaki lutho etfunjini. Pawula wasukuma emkhatsini wabo wathi, "Madvodza, kube nangilalela nangede nesuka eKrethe, ngaba sikangeni lenhlupheko lengaka. Namanje ngiyancenga, manini sibindzi. Kute namunye lotawufa. Kodwa umkhumbi wona utakufa uphele nya. Ngobe kulobusuku balamuhla ingilosi yaNkulunkulu lengiwakhe nalengimkhontako ime eceleni kwami. Yathi, 'Ungesabi Pawula. Ufanele ume embi kwaKhesari. uNkulunkulu ukunike bonke laba lohamba nabo. Ngobe ke ngakho ke madvodza, manini sibindzi. Ngobe ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi kutawuba njengaloku angitshelile. Kodwa kufanele silahlelwe esichingini lesitsite." Ngako ke madvodza, manini isibindzi, ngiyamethemba uNkulunkulu. Kuyawuba njengobe angitshelile. Ake sithole ihumusho lesilumbi. No one had eaten for a long time. Finally, Paul called the crew together and said, "Men, you should have listened to me in the first place and not left Crete. You would have avoided all this damage and loss. But take courage. None of you will lose your lives, even though the ship will go down. For last night, an angel of God to whom I belong and whom I serve stood beside me, and he said, 'Don't be afraid, Paul, for you will surely stand trial before Caesar. What's more, God, in his goodness, has granted safety to everyone sailing with you.'" So take courage, for I believe God, it will be just as He said. But we will be shipwrecked on an island. Hallelujah. So take courage, for I believe God. It will be just as he said. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Ngicela ngingakahlali phasi sesike sikhutsatane ngalelivi lesilifundza namuhla. Kube bengingabeka sihloko ngabe ngithi trusting God during terrible times. Trusting God in the midst of troubles. Alibonga igama lenkosi. Kwethemba uNkulunkulu ngesikhathi sebumadima. Hallelujah. Lethu wethembe bani bazalwane? Thembe uNkulunkulu. Sonke siyabhekana netikhatsi letimatima. Tikhatsi letimatima ngulesikhatsi tintfo tingahambi njengekufisa kwakho. Sikhatsi lesimatima kungesikhatsi ungaboni emuva, ungaboni nasembili. Kube sikhatsi ungathi kumnyama. Uyabona ebusuku kube mnyama. Phindze kube ngi-12. 12 o'clock. Ngoba ku-12 o'clock kukhashane kubuyele emuva. Kukhashane nekuya embili. And nawubuka lamawashi la digital lawa aveta nje bo zero. Shothe liwashi lisengakabali lutfo. Alikubaleli nokuthi uqhamukaphi, usuphile mangakhi ema hour. Alikubaleli nokuthi utawuphila mangakhi, konke nje ngi-zero. Impilo ifike ungathi ilapho ngalenye ilanga. La ungathi ngi-zero khona. Ukhohlwe nokuthi uqhamukaphi, kulahleke nelithemba lokuthi kukhona lapho uya khona. Lempilo ungathi ayibali lutfo. Those are terrible times. Ukhohlwe nekubala lokuhle lokubonile ngasemuva nalokwethembako for the future. Alibonga ligama lenkosi. Sikhathi lesimatima kulesikhathi ubheke tindzaba letimnandzi kuqhamuke tindzaba letibuhlungu. Nato tingaqhamuki nje tibe tinye tize telamane. Uthi kanti uphuma kule uqhamuke le. Uthi kanti uphuma kule uqhamuke le. Sikhona bazalwane. Leso sikhathi lesinjani bazalwane? Lesimatima. Bemnyama. Bemnyama. And lesikhathi lesi asikufikeli nje ungenti lutho, sikukhanza ubusy. Nawe unema plans akho ngempilo. Kukhona netintfo lotentako nalomethembela tona uNkulunkulu. But nje kwenteke suddenly kube mnyama konke kuthi khwish. Ulahleke nelithemba. And naseliphelile lithemba lokuye kwenteke abantu abangakakhoni ukuqinisela. Bathi phekeletela baye emathuneni basingakefiki isikhathi sekufika khona. Athi bona ethi vele mina sengisemathuneni sengifile. Angaqabangi ukuthi kukhona lokuhle lokungahle kuvele kuye. Leso sikhathi lesinjani bazalwane? Lesimatima. Kasimatima. And lokubuhlungu esikhathi kumatima emehlo abukile lokumatima lobhekene nabo. Nawubuke emaqeleni ukhanze abantu ba excited ngendlela emangalisako. Badumisa babonga uNkulunkulu bajabula impilo kubo imnanzi but kuwe kube matima. Ukhanze ungathi uphila wedwa. Yini lobulukhuni lobukhona lamhlabeni sebubhekene nje nawe wedvwana. Alibonga igama lenkosi. Letinye tintfo leti sibeka lapho bathandekayo kungesikhathi ulahlekelwa sihlobo sakho that's very close. Kuba isikhathi esimatima. Ngaba ngumntwana wakho, ngaba ngumyeni wakho, ngaba ngumkakho, kungaba ngumtali wakho, kungaba noma ngangibani. Lemphilo kubonakala ukuthi ey ungathi iphelile la kube matima. Kube isikhathi la khona ulahlekelwe ngumsebenzi. Baba athi uyethemba ukuthi kutawulunga kutawulunga kungalungi. Kube ngesikhathi uphuma graduation uphethe certificate lokucabanga ukuthi la kangubani nguwe wedwa lonaso, sikuqualifya ukuthi ungaphakama noma ungathola umsebenzi noma nini, befike bathi over qualified, bangakuqashi, kube bethu umsebenzi, uhlale ekhaya unesitifiketi sakho, kuba madima. Ngesikhathi la khona bona ebhizinisi uyibone mbamba ukuthi beyiflowa iqhubeka, but nyalo seyithethe lenye ilayini, seyishona phasi and ibukeka iwa, sekuphela ngayo. Kungesikhathi bonke abantu lobo uphila nabo bakhwesha kuwe, kube ungathi sowusele wedvwana, sekude lapho ungaphephela khona, bonke abantu sebakujikela. Sometimes kube isikhathi la khona bowuphilile nje kumnanzi, uthi uyavuka ekuseni uve kunebuhlungu lomncane, uthathele phasi kancane, but buqhubeke buqhubeke, ugcinulele phasi, ungakhoni ngisho ukuvuka, ugule ugule, uthandaze, umethembe uNkulunkulu, but ekugcineni kungabonakali embili. Sometimes kube isikhathi la khona uhleli nemuntu omthandzako, aqhamuke ngalinye ilanga athi, "Uyathi nginemqondo." Uthi uyamanga, ugadzile umqondo lo akujabulisa, akutshele ukuthi, "Ngicabanga idivorce." Umangale ukuthi uthi awudivorce abantu, ngoba awake wamenda lutho, uyithathe sakudlala, igcine ifikile. Those are terrible times. Kungesikhathi nishisha nibazalwane, nihamba kanye kanye, kumnanzi, but all of a sudden uve kahle ungathi sebangi-isolate abazalwane, abasala ngendzaba nami. Those are terrible times. Nikhona abazalwane? And ngalesikhathi lesi lokuye kwenteke kulahleka lithemba, ubone mbamba ukuthi impilo yakho ungathi seyifike ekugcineni. But ngicela ukuthi kuwe namhla, noma ngabe uhamba kusiphi isimo, umkhumbule David. We are going through terrible times, litawuphuma ilanga lekulunga. Alibonga ligama lenkosi. Empeleni Jesu ngishitolela viki ngathi akasho ngovethi impilo yoba mnanzi emhlabeni, but kuJohn chapter number 16 verse number 33 uthi, "Eveni niyawuhlupheka nibe lusizi, but take heart, I have overcome the world." Noma ungangena kusiphi isimo lesimatima, cela ubowakhumbula lamagama: uNkulunkulu ulinqobile lelive, nalesimo lolwa naso Jesu wasinqoba eCalvary. Ngalelinye lemalanga uyawukhahlekela isichingeni lesithide, njengoba sekashito uPaul. Alibonga igama lenkosi. Uyaboshwa ke Paul. IBhayibheli lithi lasaboshiwe atekiswe kwemaqala, kwakulukhuni lokho nje, uthi and uboshelwa livangeli, akenti lutho lolubi, bopheshola nje ukuthi ushumayelani livangeli. Kuthiwa bamakhela luzungu, bambopha, bamenta lokuningi, wase uya-aphila ukuthi, "No, indzaba yami ngeke niyijube nine." Ngetizathu letiningi lesingezingene kito namuhla, ungayithola encwadzini ya-Acts. Uthi-ke, "Ngicela ku-aphila kusiza kube nguye lojuba indzaba yami." Bayamnika-ke lolo lungelo. Ibhayibheli lithi base bagibela umkhumbi, bayahamba. Nhlitiyweni yakhe yaba ukuthi, "Nangifika ngesheya, hlupheka le bangifake kiko kutawuphela." Bese lithi iBhayibheli phakathi nebusuku baseselwandle, phakathi nelwandle waqhamuka umoya lomkhulu wasentshonalanga lengasempumalanga. Alibonge igama lenkosi. Wamshaya umkhumbi. Verse number 14 lasifunze khona uthi, "Kodwa masinyane kwaqhamuka umoya lomkhulu lebo kubitwa ukuthi inyakatho mpumalanga, lo wahusha uqhamuka esiqhingini. Kwaba ngemalanga lamanyenti singaliboni ilanga netinkhanyeti, nesiphepho saqhubeka nekuqinisa kuhusha, saze saphelelwa nalithemba lokuthi singaphindze siphile." Kule njabulo bekakiyo ukuthi icala lami seliyawuthethwa ngumuntu lokumethembako, bese ngekuphazima nje kweliso iBhayibheli lithi kwaqhamuka umoya. And lapha bathi umoya wasenyakatho lwasempumalanga. Lababhalako bathi lo moya lona was so terrible ngendlela yokuthi noma waqhamuka enyakatho lengasempumalanga, nase uhusha uqinisa ngemandla, wawuqhamuka from all directions: qhamuka empumalanga, uqhamuka entshonalanga, uqhamuka eningizimu, uqhamuka enyakatho, uta ushaya lo mkhumbi, uta ushaya lo mkhumbi, ufuna kudibha phasi. And iBhayibheli nawufunza liyaveta lokuthi baba sesimeni lesimatima, baze balahlekelwa nalithemba. Bese lithi kwaba ngemalanga lilanga bangaliboni. Ngoba lento ithi nawushaya lo moya lithemba lithi utawuphindze uwe nje wehlelo ngemandla masinyane uphele, but lona waqhubeka emalanga, ngoba nawungena esikhatsini letimatima lamandla lokusuka ukukhanza lesimo ukiso uthi ngiyawadudula lesimo ngisishaye phasi within 2, 3 weeks ngabe sengikahle, but umangale lesimo siye ngekuqinisa. Those are terrible times. Uzile, uthandaze, usebenzise konke lebakutshela kona enkonzweni ukuthi nawente kona noma ngawubhekene nasiphi storm sitawuthula, but njengasemkhunjini wako Paul aqhubeke malanga siye ngekuqinisa lesimo. Those are terrible times. Alibonga igama lenkosi. Saqhubeka neqinisa, sahusha saze saphelwa nalithemba lokuthi singaphindze siphile. Uma sekufikile isikhathi letimatimati yethi ukushaya ithemba liphele ukuthi kukhona la saphindze ukubona ilanga la kusasa khona. Cabanga ukuthi no, sengiphelile. Ngoba laba bese bayaphekeletela sibawubona umngcwabo labe ngumngcwabo, bathi ngcono ngithatha insambo ngithi ikhunge, ngcono ngente lokwa nalokwa, ngente lokwa nalokwa, vele sekuphelile ngami. Afe lo muntu angakafi. Lalela mntaka baba, ungaqabanga ukufa, ungathiphekeleteli emathuneni uyawuqhushwa ngithi nasufile. Themba uNkulunkulu. Libonga ligama lenkosi. Themba bani, bazalwane? Themba uNkulunkulu, themba uNkulunkulu. Tikhathi etimatima. Uthi ke verse 21 lasifundza khona, emva kwemalanga singatholi lutho ethunjini, ngoba asajayele isikhathi etimatima, bathandekayo, kuphela i-appetite. Phela yini, bazalwane? Usutha ungakadli nekudla lobo ukuthanza kujika kungabi silutho phambi kwakho, lobo kuhalela kangaka. Bangakuthwala laba kumixe Nando's, bathenge i-full meal bayibeke embi kwakho, but if you are going through terrible times na uqedze liphiwe uyobe usebenzile, ngoba kuphela i-appetite, phela i-appetite. Ikhona, bazalwane? Phela i-appetite. Uthi ke Paul kwaba ngemalanga bangeni njani manje bangadli? Hayi, ngoba kudla kwakungekho la mkhunjini, kwakukhona, but babhekene nesimo lesimadima. Paul wasukuma wema emkhathini wabo wathi, "Madvodza, kube nangilalela nangede nesuka eCrete ngabe asikangeni kuphi manje kule nhlupheko." Ngoba during terrible times ufika la ukhona uthi isola khona ngalinye ilanga, bese uthi kube. Lalela mntaka baba, noma ngabe wakwenda lokho wawubhekene nestorm longeke usimise, bekufuna wendlule kiso. Nikhona, abazalwane? Kube ngefika kuqala kuleya interview ngabe bangithethe yena lo wangenda ngaba wokugcina ebengenwe, noma ngabe waba wokuqala, because uhamba through terrible times bongeke uphumelele. Kube samthatha lo mna kulahlekelwa isihlobo sakho, sangamikisa egovernment, ngoba vele banakana egovernment, sammikisa ekuphi kuphi eklinikhi lengqono ngabe uyaphila. Noma ngabe wamikisa khona wawuyakhanza lo dokotela lo segovernment, because you are going through terrible times. Nikhona, abazalwane? Kube ngishadanga nale ndvodza lesingidivosa ngashada gama ngabe sihleti-ke kuthula nagama nabe kade awuvungayela ngathi ucabanga idivorce, ngoba we had to face those terrible times. Kube ngemagama nje kuthi dududa, otherwise buka lesimo lobhekene naso and trust God. Alibonga igama lenkosi. Uthi ke Paul ngaba sikho kuphi manje kule nhlupheko? Namanje ngiyancenga, manini ini manje sibindzi. Ngiyakuthanda lokhu, bathandekayo, kuthi noma singenele kule nhlupheko asime ini manje? Sibindzi, mesibindzi. Ngesikhathi sebumatima, bathandekayo, udzinga uma esibindzi, mesibindzi. Ena sisho sibindzi sathi ehlinye embedi, asisho sibindzi sawubuva buhlungu, asisho sibindzi ukuthi awukalahlekelwa, but noma kunjalo uqhubeke ume ini, bazalwane? Sibindzi. Uthi ke Paul kude namunye lotawukufa, kodwa umkhumbi wona utawukufa kuphele nya. Awumi isibindzi wento hlangana lo moya uqhubeka ulwa ngemandla. Nalomkhumbi uyashaya uyahlephuka, but uthi Paul kude lo utakufa, kepha umkhumbi wonta wena njani manje? Yebo, I understand. Kule terrible times esihamba kuyo ngalesikhathi lisishaye timo, kuningi lokusilahlekelako, kuningi lokusithinzako, buningi buhlungu lesibhekana nabo, but ngifuna ukuthi kithi namuhla asimeni sibindzi. Bani sibindzi mntaka baba. Masibindzi and trust God. Sikhona sigcinga ngaphambili. Alibonga igama lenkosi. Kukhona yini bazalwane? Sikhona sigcinga. Kumnyama kona awusadoni singakuphi lesichingi. NaPaul akasho ukuthi kunesithingi lesiyakiso lempumalanga, kunesithingi lesiyakiso shonalanga, ngoba lo moya wakuqhamuka tonke inhlangothi. But uthi njengoba uNkulunkulu akhulumile kukhona sichingi lesitawufika kiso. Kungenteka sikhashane, kungenteka sijudane, but asimeni isibinzi khona lapho siyakhona. Nami ngisho njalo lamhla, mane isibinzi. Ungesabi. Alibonga igama lenkosi. Asime yini bazalwane? Sime isibinzi. Ngiyancenga manje isibinzi kutela munye lotawufa, kodwa umkhumbi wona utawuphela nya. Uthi kulobu singelozi yaNkulunkulu ikhulume nami yathi ungesabi Paul, ufanele kumembe kwaKhesari. uNkulunkulu ukunike bonke laba lohamba nabo. Haleluya. uNkulunkulu kwene njani manje? Ukunike bonke. Ngike ngavala enye indzawo beyixoxa nomunye umfundisi. Siye kulenye libandla. Athi lapha kunalomfulu wakha thabathaba ngathi lihotela. Wahlaselwa tikhatsi etimadima. Yase timhlasele wahamba walandza sibhamu. Waqala ngalabantwana. Shaya bonke labantwana. Bafa. Shaya lendvodza. Amini umfati wafa. Wase utidubula yena uyafa. Kwaphela nya kwavalwa. Usengathi fika lesikhatsi etimadima wathi basaphilelani bantfu bami. Usaphilelani umkami. Ngisaphilelani mina. But uthi Paul lamhla uNkulunkulu ungiqinisile ukunike bonke lele ngihamba nabo. Unike bonke. Ungacabanga lokubi. Ungacabanga lokubi. Ungacabanga. uNkulunkulu esimkhonda kwethembekile. Trust in him. Trust in him. Hallelujah. Verse number 25. Ngakho ke madvodza bani isibinzi ngobe ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi kutawuba njengobe angitshelile. Kwethemba uNkulunkulu bathandekayo asikubase esimeni lesibe phambi kwethu. Lesenteka ngaleso sikhathi. Kuthi kuyathembisa nakuya ukuthi loti loti phambili. Kuyathembisa naku lamhla ngiyivusile inhloko. Kuyathembisa lamhla bangibitile ku-interview. Kuyathembisa lamhla ngive amagama lamnanzi, but simethemba uNkulunkulu ngoba uqinisile evili lakhe. Ensima etukwe lakhe asilohlabelelako nakahlabelela athi on Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Ngesikhathi kumatima, stand on him, he is a solid rock, and trust him. And trust him. Kukhona sichingi lesitawelela kiso. Alibonge igama lenkosi. Don't lose hope. Don't lose hope. Kona kumatima, but don't lose hope. Hallelujah. Don't lose hope. Hallelujah. NaseBhayibhelini siyatithola tibonelo tebantu labangena esikhathini lesimatima but baphila. Nasekuphileni nje lo mhlaba lesiphila kuwo lamalanga bathandekayo. Siphila esikhathini lesimatima. Ngike ngafundza verse Paul nakatshela Timothy athi yathi nangu ngesikhathi ekugcina kafika isikhathi esimatima. Lesikhathi esiphila kuto matima leti. Nyalo besolo sivikela nabo COVID. Siyambonga uNkulunkulu ngathi kuyathule thulela but ayikapheli COVID sekhona. These are terrible times. Nasithi sibaleka COVID sengqono yesuke eUkraine. Uyaliwa le. Nawuhlethu la kangwani uthi singenaphi iphothini ngoba le ngoba iletu. Pho kusithinza ngani? Lokhu sila asinalutho bakhikhini. Ngoba lo mthelela waletimbi leti le usishaye asikhangi lutho la ngaphandle. Yonke into lobo kuthenga 80 rand ukuthenga 130. Lobo kuthenga 50 rand ukuthenga 90 rand. Lobo kuthenga 20 rand ukuthenga 32 rand. Kwente njani siphila etikhatsini letimadima. But noma kunjalo asimene edwaleni eliqinile ligama lalo uJesu. Simethembe. Simethembe uNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Simene njani uNkulunkulu bathandekayo? Simethembe. Methembe uNkulunkulu. Let us take courage. Tindzaba letibuhlungu tiyavela, tisishaye, tisiphazamise, but asimethembe uNkulunkulu. Haleluya, simethembe uNkulunkulu. iBhayibheli lithi eUz kwakunendvodza leyayilunge kakhulu, ngoba ungacabanga ukuthi ngithe the other time ema temptations akasho ukuthi usone. Angisina ngikhumbula, bazalwane, but etele kutotesta yini manje? Kukholwa kwethu. Ake siye kuJobe. iBhayibheli lithi bekuyindvodza lelungile lemesabako uNkulunkulu, ikubalekela konke lokubi. Bokungakanani, bathandekayo? Kwathi nje kubi, Jobe athathela ngematubane, angabuke emuva, agijima, angafuni nje kwenta lutho, but ikhathi letimatima tachamuka. Alibonge igama lenkosi. Kasi timatima tena njani, bazalwane? Tamqhamukela Job. Ake uthi fundze eniyomangala ukuthi Job wasurvive kanjani. Chapter 1, uma ufundza verse number 14, wathi Jobe nje akuhlalele angimade wabe kameditate ngaNkulunkulu noma ngelivula uNkulunkulu mabekentani indvodza lemesaba uNkulunkulu. Bese uthi verse number 14, kwefika sigijimi kuJobe sathi, sithe nje sisalima ngetinkhaba ensimini, timbongolo tidla lapha eceleni kwethu kwato, kwefika emasabi asihlasela, athi thumba tinceku takho, atibulele tonke ngenkemba, ngimi kuphela losinzile, ngase ngiyabaleka, ngite lapha kuwe kutokwatisa ngalokho. Impilo imnanzi, akhonta uNkulunkulu, atihlalele, but yaqala imoya yamshaya. Haleluya! Qala umoya yabena njani, bazalwane? Verse 16, sathi sisakhuluma lesigijimi, kwefika lesinye sathi, umlilo waNkulunkulu wehla esibhakabhakeni, wathi shisa tonke timvu takho kanye netonke tinceku takho, kusele nje mina ngitokubikela. Naleso sathi sisakhuluma, kwefika lesinye, emadvodzana emadvodzakati akho abedla lidzili, anatha liwayini endlini yemnakabo lomkhulu, kwefika umoya lomkhulu uqhamuka ngasehlane, wabhidlita lendlu onke emakona ayo lamane, ivele yaweleti kwabo, bafa bonke, ngimi kuphela losinzile. Those are terrible. Woneni Jobe? Kude, but kuphuma sigijimi, sisathi saqhamuka sigijimi, sathi sakhuluma, kuqhamuka lesinye, sisathi sisakhuluma, kuqhamuka lesinye, xa sisakhuluma sena njani manje, kuqhamuka lesinye. Lesesibili, ngiyacabanga Jobe wacabanga wathi njengoba lesekuqala sithi emasephi ebekonke, mhlawumbe wacabanga ukuthi nasesibili safike sithi sebathithwalile, salumyekela, kanti naso sidala letinye letibuhlungu. Uma kuthiwa timo timatima, kuba ngilembi lebuhlungu, elenye emva kwa lenye emva kwalenye, but noma kunjalo mente njani uNkulunkulu, bathandekayo? Methembe, methembe. Haleluya, methembe uNkulunkulu. And kwamshaya Jobe letinto, tamshaya. Uma ufunda chapter 13, indlela Jobe layenda, lithi iBhayibheli wase uyafakaza wathi, noma uNkulunkulu angangibulala, yet I will still trust in him. Bonga igama lenkosi. Yet I will still trust in noma sekubita kuphila noma sekubita kufa, ngeke ngisuke uNkulunkulu wami, ngiyawumethemba, ngiyamethemba uNkulunkulu. Ngiko, bathandeka, lamhlanje sikhuthazane lamhla ukuthi bangawuhamba kusiphi isimo nomuntu obhekana nasiphi isimo ekuphileni kwakho, methembe uNkulunkulu, ungasuki kuye. Noma ungalahlekelwa ngiko konke lonako, mente njani uNkulunkulu, bathandekayo? Methembe, methembe. Jobe walahlekelwa ngokonke lebekanako konke. Uma ubala kuthi Jobe abe netimvu letingakanani, emahhashi langakanani, emakamela bekangakanani, lokhu bengakanani, bantfu bakhe ngase bang 8, but konke kwaphela nya. But noma konke sekuphelile, uthi Jobe, yet I will trust in him, yet I will trust in him. Haleluya! Thina sinenhlanhla thina, ngoba noma silahlekelwa khwalo kusalakho. Jobe wasala yedwa nemkakhe. Bese lithi iBhayibheli wathi, ngaphuma nginje esiswini samake, phindze ngiyawubuyela nginjani manje? Nje. Malibonge igama lenkosi. Hayi, ngoba bekubuhlungu kuJobe, kwakumshayile, kubuhlungu. Lamagama kawukhulumanga ngoba kumnanzi, but wathi lesimo ngisemukela sinje vele, ngefika. But ngiyomethemba uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Tikhona timo la khona ulahlekelwa ngokonke. Kulahlekele. Nalokusebentela ematima. Kwenze njani bazalwane? Kulahlekele. Nalobo uthi ukubambile uphila ngako. Kukulahlekele. Njengoba kuJobe nje iBhayibheli lithi one walahlekelwa timvu takhe nemakamera akhe nenkomo takhe. Konke kwakuyibhizinisi abengakafuyi nje Jobe kuphela. Timbongolo takhe bekatransporta ngako konke lakakhicitako lapha ekhaya. But konke kwena njani manje? Kwashabalala kwema income kaJobe yavala ngqi kwaba lutho lolungenawo. La bekasenga khona wangasasengi, la bekathengisa khona angasathengisi. Tikhona tikhathi letimatima lati kulahlekela tintfo takho tonke lotisebentela matima. Nabe ngumsebenzi lowaqedza iminyaka ufundzela, uyahla nyamalala uphele. Lakabe ibhizinisi loyiqonobetele wayiqonobetela, yasekugcineni soyibona iflower but ifike la ikhona ishayisa but noma kunjalo Ngathi wamlingisa in Job uthi yet I will trust in him. Yet I will trust in him. Alibonge igama lenkosi. Yafika ikhathi ethi madime njengalethu. Uthi noma sengisele ngedwa vele ngaphuma ngedwana uNkulunkulu. Ngiyawubuyela ngingedwa. Ngithembe uNkulunkulu sekulahleke konke. Ngethembe. Number 2 methembe uNkulunkulu. Noma ngabe sokusiphi isimo. Uyathi ukuthi Jabajuba uyangimangalisa ngoba Wathi sekulahleke konke. Alapha agicika agqoke amasaka. Lithi iBhayibheli wathi vele ngeda ngingenalutho ngiyawubela ngingenalutho. Enakacedza kusho njalo waqala emabhamutala amancane emtimbeni. Qala wathi nwaya nwaya wathi ngihleli kabi lapha emlotheni. Kwendekeni lapha wakubona kudevelopa umtimba wonke waqala wavela emathumba. Wagula athi kanti sewulahlekelwe into takhe naye wa-affecteka empilweni wagula but ekuguleni uthi Jobe asengivivinyile ngiyawuphuma njengegolide ngiyawumethemba uNkulunkulu wami. Thembe uNkulunkulu even if you going through sickness, methembe. Ngangantshela ngayela ngathi kubuhlungu ukugula, kubuhlungu kwena njani bazalwane, kubuhlungu ukugula, buhlungu. Bengikhala le indoda esibhedlela kuthanda isho nayo uthi yathi angisathandi kubala, ngisathandi yena ngathi ngena kwesibili lo mnyaka but kunebantu aba-admithwa last year solo balapha. Kubuhlungu kwena njani bazalwane kugula, but noma ngabe uhamba through kugula lokumatima methembe uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi, methembe. And uyamangala into yaJobe ngoba wamethemba uNkulunkulu uma sekagula sekahleti lapha emlotheni kuthiwa bekade enwaya ngeludzengelo. Ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Asengivivinyile ngiyawenta njani manje? Yoma nami elithulini. These times are terrible. But lo nkulunkulu lengimkhendako ekugcineni utawena njani manje? Utawunima. Enakaphakamisa inhloko khona lapho liBhayibheli lithi wathi uphakamisa inhloko wabona amadvodza lamane aqhamuka. Alandzelana ngathi ngibrebe hambe embili noma ngi-Elifasi noma ngiBildadi noma ngibani eda ngakuye lavuka lithemba noma ngisekuhluphekeni ngilahlekelwe ngiko konke noma ngisekuhluphekeni ngigula at least naba abafowethu labatongikhuthatha naba abafowethu labatongethwala naba abafowethu labatongililela naba abafowethu labatangibambisa. Guess what, nabefika pembi kwakhe ukuthi befike bathini? Asungifuzele masuku chapter 4 verse 3 lapha kuJobe uthi awumangala befika bathini lapha ke bethemba ukuthi batomelekelela batomthwalisa batokhala naye Taqhamukani konke lathole amajazi ato letati uNkulunkulu. In the past, you have encouraged many people. You have strengthened those who were weak. Qhubeka. Qhubeka baba. Your words have supported those who were falling. You encouraged those with shaky knees. But now, when trouble strikes, you lose heart. You are terrified when it touches you. Doesn't your reverence for God give you confidence? Doesn't your life of integrity give you hope? Stop and think. Do the innocent die? Oh, do the innocent die? When have the upright been destroyed? My experience shows that those who plant trouble and cultivate evil will harvest the same. Uyayiva indzaba? Ngesikhathi kumatima. Lengabe labafowabo batomkhuthata. Lengabe ngalesikhathi lesi batomqinisa. Lesikhathi lesingabathandaza naye. Nabefika nje uqale uthi lomunye, keja umnaka afuna ukukhuluma laba ngaqalaphi. Bese uthi ke okay, ngangibona ukuthi ngaqalaphi, but asengikukhumbule akusuwe yini lokhu uthathela abanye ngesikhathi basemadimeni, akusuwe yini lokhu ke lokwende kulabanye seyingawe lamuhla. Bhekana nayo ndoda. Futhi nangicabanga mina nge-experience yami, lungenaqala uNkulunkulu akamente abeneliqala. Lokhu kwehlele Jobe bekukufanele. uNkulunkulu is paying you for the evil you have done. Trouble after from even bantu bobethemba batawuma nawe. Those are terrible times. Bamjikela. Into yokuthi ngeke ngithi associate na Job. Ngeke futhi ngikhulume na Job. Unje nje nje utende yena. Wendeni Job? Wenzeni Job, bazalwane? Good. Uyabona kahle bade masithi kushayile, ujikelwa nabantu bobethemba. Ujikelwe nabantu batye kubo befike babe high spiritual. Not awuthandazi futhi. It's because you don't pray. It's because you don't know life. It's because ucoshwa ngumdlwane. Kubithiwa if it was a lion ngaba uhleli phasi. Usehleli phasi wena. Umhlaba uyazama zama lo. Mhlaba uyazama. Lo mhlaba lo mhlaba uyazi. Haleluya, lo mhlaba uya yazama. Uma tikhathi etimadimu usala wethu, ujikelwa nabantu bobethemba. And bangasike ukujikela nje bakushiye wedvwana. Bathathe yonke iblame yaloku kwehlele, bathi utende wena, uthufake wena, dikhiphe. Tende njani manje? Dikhiphe. Ungakhipha ngekuzila mfowethu. Usezile 2 wena, thatha 7. Ubulawa indlala. Kanti vele ikuqale ngesikhathi uphelelwe iappetite. Qale lapho. Uzile, in the name of Jesus, I bind this evil spirit. Ngilibuyisela kalasha. Wena Nkulunkulu uthi nje siyakhuluma livi kule ntsaba iyelwandle, wena ntsaba hamba elwandle. Na uthi amen, uyikhanze seyinkulu. Banyomuke one by gcina usele nje. Athi Jobe uselalele nathi kukela ikhuluma umsangano wato. Ethi umkakhe nelitray. Athi dlana neJobe. Athi Jobe kuphela iappetite yesisi. Akudleki. Beka lapha ngidawubona. Athi Jobe awusi serious wena. Ngabe phela kudla kuyakwehlula. Kuphenduka kuyakwehlula. Kuthandaza kuyakwehlula. Curse your God and die. Kusho yini manje? Ngakhe. Uhamba through terrible times. Terrible times. Athi Jobe kanzi siyawumukela lokuhle kuphela yini enkosini. Methembe uNkulunkulu. Noba likhathi tinjani bazalwane? Tingahambi kahle. Noba sebakujikele mente njani manje? Methembe. Methembe. Elento lethi kuyashaya. Kumnandzi ukukhuluma ngaJobe ukuthi hero of our faith. But akusho ukuthi akedlula ngesikhathi lesimadima. Akusho ukuthi atimshayanga letinto. Verse number 3 20, chapter number 3 verse 24 nangaphosisi. Khona la Jobe. Van Jobe kuthi uthini? Uthi sibibithwane sesikudla kwami. Anzi kuphela iappetite. So udla ini manje? Nesathi sibibithwane. Kulabancane labangasathi ngathi isingisi kuthiwa yini sibibithwane. Khona lapho. Uthi angisakhoni kudla, but kudla kwami seyini manje? Sibibithwane tinyembeti tendvodza letingabonwa tehlale ngekhathi. Bese bathi ndvodza ayikhali kanti tehlale. Uyiva ithi nayithi imemita letinyembeti. Sibibithwane. Bangcono bomake bavele babhidlile nje. Ubona ukuthi labhodla kwabhodla umfula. Tendvodza tehla le. Asinakacedzi umfukatsi, angasula lite, athi kuzolunga. And wangasho athi kuzolunga, uyamkhandza le ngesihlahleni. Uthi ke sibibithwane sesiyini manje? Sesikudla kwami. Kububula kwami kugeleta njengemanti. Ngesikhathi uthi wena uxoshwa mdlwane, lo muntu ububula ugeleta njengani manje? Njengemanti. Lokho bengikwesaba kakhulu sekungehlele. Lebengikwesabisa inyoka sekwentekile kimi. Angisenakuthula, nakuphola, nakuphumula. Anginakuphumula, ngiphethwe kukhathateka kodwa. Yabo semshaya Jobe lento. Alibonge ligama lenkosi. Yamshaya Jobe lento, waze wayikhuluma ngemlomo wakhe. Nasi isimo lenkiso. But noma kunjalo, I will still trust in him. Simethembe uNkulunkulu bathandekayo. Noma ngabe ngisiphi isimo, noma ngabe ngiphi experience lohamba kiyo. Yiko nje ngiyajabula sesaba nema praise team laphucukile nyalo. Abasasifosele ethi asijayive. Thina lokwasebo MC niyakhumbulani ngene ujayini bo chorus leader. Ngono nibona unhlanhla nathi lutho nini efika. Nasibo chorus leader besisingathini wadandla sisule labazalwane sithethise bona. Bazalwane sahamba hamba uhamba njani uhleli phansi? Uthi uhamba njani? Khombisa siyahamba sishayisane ke lapho sahamba. Uthi ke Jibe sibibithwane sesiyini manje? Sesikudla kwami. Yiko nje kufuneka ujake kubutha umuntu uthi hawu kunjani lamalanga uyajima noma wena njani? Ngokumbona umtimba selibhuluku ngathi liyawa. Wathi sijaka lokukhuluma. Hawu kunjani? Yathi nami ngiyajoyina unatha le juice labathi bayayithengisa lehlisa umkhaba. Okwehla umkhaba la kwehla sibibithwane. Akabonge Jesu. Kepha noma kunjalo uthi Jobe endaweni kanjani manje? I will trust in him. Simethembe uNkulunkulu. Yena umethembe uNkulunkulu njenga-Abraham. Lithi iBhayibheli ku-Romans chapter number 4 verse 18. Abraham wakholwa ngokwethemba uNkulunkulu. Kungekho themba. Kungekho yini bazalwane? Kungekho themba. Kumnyama, in the dark of the midnight. Wamethemba uNkulunkulu kungekho lithemba. Leli washi lithi 00. Lingabali lutho. Ngabonakala lutho. But he trusted God. Haleluya. Kungekho themba. Wase uba nguyise wetive letinyenti njengoba umbhalo uthi tutukulwane tonke tiyawubitwa ngakho. Kukholwa kwakhe akuzange kube buthakathaka. Noma abe seneminyaka lengacishe belikhulu asatibonela nje ukuthi umtimba wakhe bese kufana nekuthi ufile nekuthi isitalo saSara sase sifile, but kukholwa kwakhe akuzange kube njani bazalwane, kube wamethemba uNkulunkulu noma bona uthi hayi khona bevele ngifana nemlonjani manje. Ngikho Timothy kushaye ubone mbamba ukuthi ngisaphilela ini, sengife ngihamba, sengife ngihamba, but methembe uNkulunkulu, kholwa kwakho kungabi buthakathaka. Haleluya. Listen manje, ithemba lakhe belikusara phela sawudala umntwana. Asinakambuka mbone ethi nesibeletho sakhe sesinjani manje, sifile, but Abraham wamethemba uNkulunkulu. Ize ngikhumbula umhlabeleli athi themba noma kumnyama noma kungasekho unyezi, wathi singapheli kwetulu kwemafu khona tinkanyeti, khona tinkanyeti. Trust God noma hamba through terrible times. Methembe uNkulunkulu, methembe umuntu omusha umsebenzi ungekho, methembe sikhona uNkulunkulu angibekele kona. Uhlabelele enhlitiyweni yakho ngoba ungaphimiseli, but aze bakubuta ukuthi uthini, uthi I know the Lord will make a way for me. Le phakathi kwakho themba uNkulunkulu, methembe, methembe. Baphumelela left and right, babapromota left and right, baphila mnanzi, but umethembe uthi ngiyazi inkosi neyami indlela itayenda njani manje, itayilungisa, itayilungisa. Methembe make kumnyama, methembe bantwana bangasabuya ekhaya. Nawuthi utshela le ndvodza uthi ngikhulu bambisela abantwana, ikutshela ukuthi badalwa ngimina. Baba bathi kanti babani abantu bathi wawangibona emva le ndvodza ikhuluma nje, wawangibona mina zezeni. Umethembe uNkulunkulu. Mathuze phela wathi ajibaye la. But uNkulunkulu mente njani manje? Methembe. Methembe. Umethembe babe kumnyama ungathi sekhaya bayolala abadleni. Na uqhamuka bacabanga ukuthi awuqhamuka uphethe something but umethembe uNkulunkulu. Methembe. Kholwa kwakho kungabi njani manje? Thatha. Cele uNkulunkulu njengabafundi baJesu uthi Nkosi nganzisa ukukholwa kwami. Haleluya. Methembe. Ngigcine nganako. Umethembe uNkulunkulu kangangobe ungaphumi nasendlini yakhe kumkhondeni. Ungayekeli kumkhonda uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba phela timo nasethi sishayelwe, bantu bese bayanyamalala nasekukholweni. Athi kusangisida ngani kuye esontweni? Kusangisida ngani kwalokuthandaza? Kusangisida ngani kwalokuphatha iBhayibheli? Ngifuna ukuthi kwelamhla umethembe uNkulunkulu uqhubeke umkhonde uye nasendlini yakhe. Uye ungenamali yemnikelo. Ah, right up and the day. Amvumele sathane akwente any harm. Sekwanele kona lokhu loyengcekiko. Ngathi expose kuye. Khona lomnye makele kumthandayo encwadini yaLuka. Chapter number 2 iBhayibheli lithi Ana. Lithi washada noma kwaba mnanzi. Wahlala nendvodza yakhe ngathi abantwana waba nabo yini. After 7 years yashona le ndvodza. Wasala ngumfelokati. Bese uthi lokhu nakabhala lo make lo athi akufelakatini bakhe wangakuyekeli kuyawuhlala ethempelini akhonta uNkulunkulu impilo yakhe waze waba na over 80 years. Ngiko ngithi namuhla noma ngabe letimo ti-terrible kangakanani ungakuyekeli kuye endlini yaNkulunkulu ngoba ngilapho sifika khona siqinisane khona, lasifike sivuselelane khona, lafike sithole khona imandla lamasha ngoba usendlini yabantu bathandekayo yaNkulunkulu. Lesikhathi wena uthi-expose lengaphandle kunelibhubezi lathi umbhali lakabhala Peter athi manje lijangaza njengelibhubezi lifuna lelingamgwinya, uthi-expose kilo. Balekela endlini yaNkulunkulu. Lungisa David athi ngajabula bengivukela ibhubezi itolo, bengivukela ibhele itolo, but namhla ekuseni nangivuka kuthiwa let us go into the house of the Lord. Uthi ke David ngenta njani manje? Ngajabula. Na ubalekela libhubezi, ubalekela libhele, balekela endlini yaNkulunkulu with joy. Ungakuyekela, ungahlala ekhaya. Ngiyangibonela kwetulwane lapha ku TV. Lokho bese nakufuna silwane akuyi lapha emhlambini. Kuthi ngawubona lo mhlambi bese bathi ke kuya la moya uqhamuka ngakhona kuye ngakhona. Bodle kancane. Ngathi uma kubidala lamanye amabhubezi. Bese kuyageka kubheka le. Ungaze uqabange wena ukuthi ha kuyawulabula indlala lamuhla. Kuhambe. Kuhle kusondzela kancane phindze bese kuyema. And letilwane nathi libona lelibhubezi tiya ngekuhlakaka kancane kancane licala lihambe kanye kanye. Tilihlasele ngathi tiyalihlaba tize tibuyele emuva. Izinga libonga selilibele bese tiya ngekuhlaka kancane. And as tihlakaka lo libhubezi kubuka leti etiya ngekuncipha sithi tincane ngakuphi. Alile emhlambini. Gcine kusele timbili, gcine kusele tintsathu lisonze sonzele. Ithi ngasala yodwa wadla ugweje. Ngiko ukuthi ungakuyekeli endlini yaNkulunkulu. Ngesikhathi sowedwana uyawufela lapho. Methembe uNkulunkulu ungakuyekeli nekuya endlini yakhe noma uhambe esikhathini letimadima. Ngoba ngila khona sivuselela nakhona. Ungakuyekeli nekuthandaza. Alibonga ligama lenkosi. Ungakuyekeli nani bathandekayo. Ngikulo ukunika connection naNkulunkulu. Ngikulo kwasita Paul lapha emkhunjini. Ngesikhathi lomkhumbi ushaywa uthi ingelosi kaNkulunkulu ime nami kulobu busuku yangitshela ukuthi ungesabi Paul. Connection yakho naNkulunkulu into njani manje? Maintain. Hallelujah. Bazalwane, impilo yethu isifake nimele njengaleto. Sibhekane netimo letimadima. Mhlambe nganyanga nibe kanye kanye. Mhlambe ngayilanga ifamily. Mhlambe ngayilanga nguwe wedvana. Kushaya impilo. But noma kunjalo methembe uNkulunkulu. Methembe. Sikhona isichingi la kulungisele sona. Methembe. Ngalelinye lamalanga uyawukhahlekela isichingeni lesithide. Noma umoya ungashaya uhushe lobo unako kulahleke. Usala ungenalutho. But Job 42 after all these things God remembered Job. Yakukhumbula nawe uNkulunkulu akubuyisele konke lokulahleka. Yena unemandla onke. Akakho nothando. Olunjengolwakhe. Ngiyacela sithandaze. Uyalalelwa Jesu, uyalalelwa. Vumi noma isimo singavumi, uyalalelwa Jesu, uyalalelwa, uyalalelwa Jesu. Noma isimo sempilo singavumi, noma isimo singavumi, Ey, noma isimo singavumi, noma isimo singavumi, Ey, noma isimo singavumi, noma isimo singavumi, ukulalela kona. Ukulalela. Ukulalela. Kwesinye isikhathi. Kubita kuphila kwethu. Kubisa. Kubita impilo yethu. Ukuphila kwethu. Kodwa uyalalelwa. uSomandla. uNkulunkulu. Ukulalela abangcwele. Ukulalela. Ukulalela abangcwele. Kwesinye isikhathi. Kubita tinyephe. Kubisa. Kubita tinyephe. Ukuphila kwethu. Kodwa mlalele njalo. Uyalalelwa. uSomandla. uNkulunkulu. Hey, ukulalela abangcwele, ukulalela kwesinye isikhathi kunzima, kubita phansi. Ukuphila kwethu. Kodwa mlalele njalo. Uyalalelwa. Uyalalelwa. Ukulalelwa abangcwele. Ukulalela. Ukulalela. Kwesinye Kwesinye isikhathi bangcwele kubita tinyephe. Ukuphila kwethu. Lalelani njalo. Uyalalelwa uNkulunkulu. Babe longcwele, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu wethu losezulwini, mdali welizulu nemhlaba, mnikati wetintfo tonke, sibakho Nkosi, sidalwe nguwe, singumsebenzi wetandla takho, sakhiwe ngelubumba. Lohlabelele uthi ngifikile eJordane, susa kwesaba kwami, unemandla kanginawo, asinamandla Nkosi, and siyaqonza ukuthi ngaphandle kwakho singente lutho. Simi phambi kwakho lamhla, sifuna usito lwakho, sifuna umusa wakho ngemthandazo wethu. Qinisa Nkosi ukukholwa kwethu, kwente kungehluleki, ngegama lika Jesu Kristu. Sende sikwethembe ngesikhathi tonke, ngoba wena wethembekile. Thandazela ngamunye ngamunye wethu Nkosi lokhona la, losahamba through terrible times. Mhlambe lomunye Nkosi impilo asathi wabhekana nayo, imbeka etandleni takho. Noma ngabe ngiluphi luhlobo lobulukhuni loluphambi kwakhe, ngiyathandaza mphe amandla, mende eme angesuki kuwe, menda kwethembe ngalenye ilanga sikhona sichingi lesiphephile la yawukhahlekela kiso. uNkulunkulu wethu loyingcwele, ngaba ngumuntu lomusha, ngabe ngilomudzala, ubhekene nesikhathi esimatima, imisebenzi awukho, lahlekelwe ngokonke bekakubambile bekanako, ngikhumbule nalamuhla, qinise umfuqele esichingini lesithide. Ngabe ngumuntu lomusha Nkosi, bengobe kakuthandazela. Kubonakala kushabalala emehlweni akhe. Qinisa lukholo lwakhe. Umphushele esichingini lesitsite. Ngabe Nkosi nonebhizinisi lokhona la. Ihamba through terrible times. Moya Ngcwele awehlulwa lutho. Ibuyisele esimeni iphile. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngiqinise Nkosi, angalahli ithemba. Angaphelelwa ngemandla, angayekeli umsebenzi lawendako. Menda achubeke. Bese wena Nkosi uyamkhumbula. Uyangenelela. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngabe ngilokhona lapha Nkosi umtimba obuthakathaka. Sengimalanga lamatsi afisa thandaza lakuphila. Ngiyathandaza lamhla Nkosi ikholwa kwakhe bakungehluleki. Makungabi buthakathaka. Naye Nkosi imphushele esichingini sekuphila. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Thandaza Nkosi egameni la Jesu lelitsite umhlaba ongewakho nekugqwala kwawo. Live nalabakhile kuwo. Sibakho Nkosi. Ngabe kukhona ama terrible times esihamba through kuyiwe emishadweni yethu. Ngiyathandaza Nkosi, qinisa lukholo lwangamunye ngamunye leso simo labhekene naso. Naye Nkosi umphushele esichingini sekuthula nasesichingini sekuphepha. Ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Uthembekile Nkosi yawehlulwa lutho. uNkulunkulu wethu loyingcwele bamba sandla sethu. Kunenkosi losibhekana nawo lesingeke sikubale kepha kusobala ebusweni bakho. Timo lethu phambi kwabantwana bakho. Ngabe impilo ekhona ekhaya emndenini yeminyaka lengapheli. Moya Ngcwele ngenelela. Khulume kuthula kwakho. Wonke umuntu amangale. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Ngabe impilo ekhona Nkosi yekweswela. Ngiyathandaza Nkosi. Wake wenisa imana imvula ezulwini. Baphila abantu abakho ehlane. Wake wanisa inyama ehlane. Baphila abantwana bakho. Wake wakhipha emanti edvaleni. Banatsa abantwana bakho. Nathisa ngamunye ngamunye wethu Nkosi lokhona la. Loswele lofuna kunathiswa nguwe. Hlangabeta kudzinga kwakhe. Livi lakho lithi ngisho ticathulo tabo azange diguga. Menda angalahlekelwa nangilokuncane lokukhona. Babe wethu loyingcwele. Ngabe timphi tethu nebantfu bethu. Siyathandaza Nkosi ngenelela uNkulunkulu and speak peace. Ngegama lika Jesu Kristu. Kuthula kwakho uthi usipha kona enikuthula lokungafanani nalokutholakala eveni. Babe wethu loyingcwele siyabonga ukuthi uthembekile. Utawuma nathi. Kuko konke Nkosi asingalahlekelwa ukukhonta nekukwethemba. uNkulunkulu wethu loyingcwele. Moya wakho akasiside la siba siphelelwa ngemandla khona. Kwangathi ngase siyayekela nekukholwa ngoba singawuboni umvuzo. Sende Nkosi singalahlekelwa lithemba. Asathi Nkosi singalelinye ilanga nathi uyawubuka ngakithi. Ngegama lika Jesu Kristu qinisa lukholo lwethu. Vuselela imoya yethu. Ngikhulekela laba labasha bethu, khulekela bomake bethu, khulekela bogogo nabomkhulu labakhona la. Khulekela labancane bethu labangakhoni ukukhuluma timo labahamba kito, lababhekana nato emakhaya. Lamalanga kunekuhlukubeteka lokuningi lababhekana nabo. Moya Ngcwele siyathandaza. Khuluma kuthula. Logulela sihlobo sakhe lesinya sikho la. Lapho sikhona Nkosi silingisa indvuna yekhulu lamhla. Sisi speak your word. Babe wethu lonemandla onke. Tihlobo tethu tiyawuphila lapho tikhona. Letinye 7 Nkosi tidliwe live, titsethwe live, tibanjwe imikhuba yebumnyama, tibanjwe imikhuba yemadimoni. Babe siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu sephula lijoka lesitha lalibeke etu kwamahlombe ebantfu bethu netihlobo tethu bayeni bethu nabomkethu lapho bakhona lapho usathane sekababophele khona bangasakhoni nekuphunyula. We break those yoke ngegama lika Jesu Kristu. Bayakhululeka Nkosi, impilo yabo iyaguquka. uNkulunkulu wethu loyingcwele nabo sibacela kuphila bangakendluli lo mhlaba, sibacela inkululeko bangakendluli kulo mhlaba. Labanye bastruglisha nje ukufunza esikolweni. Moya Ngcwele siyathandaza. Babe wethu loyingcwele sitangqondo tabo kubamba konke lebakufundzako. uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Letinye timbi Nkosi sisemisebentini la sisebenza khona. Siyathandaza Nkosi, khuluma kuthula kwakho. Sikhulumele uNkulunkulu kulabo lesingakhoni ukukhulumela kibo. Labo labasiphethe, labo labasiholako, sikhulumele uNkulunkulu. Babe wethu loyingcwele, ngekwenta njalo Nkosi, uyabusiholela esichingini lesithide. Silibandla lakho siyatinikela kuwe. Manathi Nkosi siyakudzinga kulamalanga. uNkulunkulu wethu loyingcwele, siphephise sivikele. Siphumelelise sethwale ngegama likaJesu kuleli vele libi Nkosi. Mehlo ethu abheke kuwe, longumqalisi nemphelelisi wokukholwa kwethu. Babe siyabonga, sithi kuthula kwakho Nkosi, kuhlanganyelwa kwaMoya loyiNgcwele akubuseni impilo tethu sisehlukana viki lonke sisaqhubeka. Moya oNgcwele sente si-experience uhanjelwa nguwe, uNkulunkulu wethu loyingcwele, egameni likaJesu Kristu. Ludumo Nkosi lungelo lwakho alukufanele kusuka manje naphakathe, egameni laJesu Kristu Nkosi yethu, amen. uNkulunkulu akasibusise bazalwane, sisakhululeka nakude lokusele. Isiphe liviki lelihle egameni lenkosi. Siyabonga bazalwane.